Ini dia pengiriman ekskavator ke Sumatera Selatan. Sebelum berangkat, seperti biasa, Mas Dwi selaku kepala mekanik di CV Untung Jaya lagi cek kondisi ekskavator. Kok hitam banget itu? Oh, ternyata filter solarnya kotor. Ini harus diganti ya guys, soalnya biar performanya jadi maksimal. Mas Pandi lagi isi oli motor swing biar ekskavator bisa swing dengan mulus. Wah, rajinnya. Mas Dwi kecil totalitas banget ya. Dia lagi bersihin bodi ekskavator biar makin kinclong. Yang terakhir adalah test drive buat mastiin ekskavator siap meluncur ke lokasi. Dan ini dia, ekskavator sudah siap meluncur ke lokasi. Ih, Mas Fajar malah dada-dada